meie oleme kollektiiv, mis on alles alustanud, ja see lavaline segadus on väga seletatav sellega, et küll läks üks keel katki, küll läks mõni inimene valene korrusele ja nõnda edasi, aga õnnelikult me oleme siin lõpuks toal. Saku mandoliinid on tees. Et kuna arata hästi võib olla, mõnel inimesel hakkasid kõrvad juba lukkumine ja pasmanakoori muusika, siis me pakume teile vaheliselt midagi hoopis vaiksemat. Ja meie jaoks on tänane õhtu väga suur asi, sest et me oleme nii värske kollektiiv, et see on põhimõtteliselt meie jaoks esimene korralik etteaste. Me oleme korraga siin saalis juba laval käinud, aga see oli rohkem mööda minnes. Nüüd me katsume siis teile mõned lood mängida. Me oleme tegutsenud peaaegu 2 kuud alles. Ennistus tuli jutuks, et kui Saku orkester, keda me siin kuhul loomulikult õhitleme, on tegutsenud 45 aastat, siis me oleme tegutsenud umbes 45 päeva. Veel hullem on see, et pooled selle orkestri liikmetest on veel poole vähem tegutsenud, nii et meie arvates on see väga vahver, mis me täna korda saadame. Ja me mängime teile 4 lugu. Esimene lugu on kõigile kindlasti tuttud, nii et me jätkame sellest pikalt rääkima.
mandoliini muusika on väga ka iiri muusika, et me katsetame, kuidas me teel võiks välja. Thank you.
kuulijaid ja tõesti te olete leidnud teid Saku orkestri südamesse. Thank you.
järgmine lugu kannab pealkirja Slang. Thank you.